Jangan akeh iki kan. Iso rene. Yo lah. Oh iya, abang. Iso rene, iso rene. Iso. Nah, nyandi ndi iso iki? Melompati buah jadinyo. Heeh. Ini caranya. Nah, kue mangan. Ini ya. Ya. Terserah. Makan lagi. Ini ya. Makan lagi, sikok biso, Kak. Kok dari mano? Anu, katik kan lewat itu. Iya, eh. Kosong. Terus hilang. Loncat harus. Maju be sikok. Tadilah dapat sikok. Ya, dapat sikok dia. Kalau sama-sama. Dapat duo, dapat duo. Ya, bukan sama-sama. Duo dak kacau, nak Iya, ya, harus nak ganjil. Ganjil, iya, iya, iya. Main apa itu? Ini kita main masakan. Kayak main dam-daman lah. Main dam-daman ini, main dam, persis main catur ini. Main catur. Matian ya rajonyo. Mateni rajo. Bakso dak ambek apa? Bakso. Belum ke belakang. Bukan minyak apa? Dak puasa kayaknya. Pusing boy, dak puasa. Itu udah segar ini. Mau bangun itu. 53. Nah, kamu di masjid, memang dikejar. Ini kali telu. Masuk gas juga. Tak beli gula, yuk. Sudah kemarin. Sudah kemarin. Oh, aku tak ketemu kau, berarti mana? Kau ke belakang nyari sayur itu, nyari makanan itu. Mati. Oh, selesai. Ini kan tutup jalan ini. Utak, eh. Ini itu. Nah, itu Habis, dak bisa ngisi lagi, tinggal nutup bae. Aku kari nyerang aku. Tapi bisa digeser kan? Geser. Aduh, salah. Mas, kiwit. Kan dia belum tahu.